Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hato'o nia gratidaun ba povu no Prinseza do Rei Tailándia nia apoiu ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Prinseza do Reinu Tailándia Mahasakri Sirindhorn iha Tersa loron 11 fulan Juñu ne'e, hala'o vizita kortezia mai Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Iha vizita ne'e, Xefe Estadu Timor-Leste hato'o nia gratidaun ba povu no Prinseza do Reinu Tailándia nia apoiu ba dezenvolvimentu Timor-Leste iha área edukasaun, inklui defeza no seguransa iha misaun pás. Xefe Kaza Sivíl Palásiu Prezidensiál Francisco Maria de Vaz Conselho informa ba jornalista sira hafoin akompaña enkontru altu nivel ne'e. Prezidente mós espresa ninia gratidaun ba Prinseza Tailándia, no mós ba povu Tailándia, governu Tailándia, ne'ebé sira-nia apoiu, sira-nia suporta mai dezenvolvimentu iha ita-nia país, liuliu ba iha área edukasaun ne'ebé mak sira apoiu ba ita-nia eskola, agrikultura, i aleinde ne'e mós, Prezidente agradese ba sira-nia apoiu, Forsa Tailándia nian, hanesan peacekeeping force, durante iha tranzisaun nia laran ne'ebé mak fó apoiu ba Timor-Leste. Ida-ne'e mak ohin hato'o ba Prezidente i husi Tailándia mós sira mai sira atu haree besik liután projetu sira ne'ebé mak sira apoiu iha Timor-Leste, no mós hasoru malu ho profesór balu ne'ebé mak bá hetan halo kursu iha Tailándia, i sira kontente tebes tanba iha progresu di'ak, iha apoiu no iha dezenvolvimentu iha área sira-ne'e hotu. Área kooperasaun ne'ebé atu fortifika liután iha futuru, ema númeru 1 iha nasaun ne'e sei ko'alia ho governu hodi bele servisu hamutuk ho governu Tailándia hodi bele define tuir nesesidade nasaun nian. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN.